Быд лун миян телеканалын петӧ вель уна программа. Ми висьталам тіянлы, мый вӧчӧ миян республикаын, Россияын да суйӧр сайын. Талун ми неуна висьталыштам ас йылысь да петкӧдлам, кыдзи дасьтам программаяс, кыдзи найӧ петӧны эфирӧ да мый кольӧ пыр кадр сайын. Тайӧ «Юрганлӧн» студия. Буретш тані вӧчӧны студийнӧй программаяс. Студияын быд уджтас дорӧ дасьтысьӧны торйӧн. Быд программа дорӧ тэчӧны торъя декорацияяс. Тайӧс колӧ вӧчны ӧдйӧ да кужӧмӧн. Лун чӧж студияын сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн снимайтӧны быдпӧлӧс программа. И быд передачалӧн ас пельӧс. Графикын вежон кежлӧ быд здук гижӧдӧма-юклӧма. Сейчас надо взять баланс. Сейчас мы скажем инженеру нашему: «Ваня, возьми баланс». Баланс взяли. Сейчас надо настроиться по кадру, откадрировать все камеры. Кадрируйтны — сідзкӧ босьтны колана кадр. Шуам, ӧти камера кутас снимайтны ӧти гӧсьтӧс, мӧд — программа нуӧдысьӧс, коймӧд — кыкнансӧ ӧттшӧтш. Ставсӧ, мый ми аддзам экран вылын, телевизионщикъяслӧн кыв вылын шусьӧ серпасӧн. Буретш сійӧс вӧчӧны телеоператоръяс. Студияын гӧгӧр проводъяс, вылын ӧшалӧны быдсяма ыджыд да ичӧт пӧнаръяс, сулалӧны камераяс. Ставнас тайӧн операторъяс бура веськӧдлӧны, кӧть тайӧ абу кокни. Программа снимайтысьяс стӧча тӧдӧны, кыдзи вӧчны мича серпас экран вылын. Перед передачей необходимо взять баланс по белому, выстроить звук, выстроить свет. От света очень много зависит. Из молодого лица можно сделать старое, из старого лица можно сделать молодое. Спрятать морщинки там или ещё что-то. Или наоборот добавить. Виктор Михайлович, вы на стуле не очень шатаетесь, хорошо? Конечно, приятно, но так не очень красиво смотрится. Смотрим только на Александра Григорьевича. Если хотите что-то сказать зрителю, то камера вас снимает, да? Если вдруг что-то там вас, вот какие-то вопросы, Саша вам всё поможет, всё подскажет. Буретш тасянь петӧ эфирӧ вель уна программа. Программаяс студияын гижӧны, либӧ найӧ веськыд эфирын петӧны. Со ӧні тані заводитӧны гижны вочакыв уджтас. Эфирӧдз колис сӧмын 5 минут. Студияын ставыс нин дась. Режиссёр, гӧсть да программа нуӧдысь нӧшта тӧдчӧдӧны, сёрнитчӧны, кыдзи кутасны уджавны. Внимание, все готовы? Внимание, поехали. Тайӧ аппаратнӧй. Программа вылын пырджык уджалӧ 10 гӧгӧр морт. Найӧс ми некор огӧ аддзӧй, найӧ кольӧны кадр сайын. Звукорежиссёр, инженеръяс, титр тэчысьяс. Тайӧ ыджыд командаӧн веськӧдлӧ режиссёр. Буретш сійӧ висьталӧ ставӧнлы, мый вӧчны эфир дырйи, да дирижёр моз индӧ операторъяслы, кутшӧм кадр босьтны, да личкалӧ колана камераяс. Сы водзын ыджыд экран вылын тыдалӧ став камералӧн серпасыс. Режиссёр сюся видзӧдӧ, мый вӧчсьӧ камераяс водзын, да пульт вылын кнопка личкыштӧмӧн вежлалӧ кадръяс. Тадзи артмӧ программа. Все, получается, как одна команда. И все операторы, звукорежиссёр, ведущие. И ты режиссёр, как будто бы ты прям на пульте, на вот этом вот острие, на этом сердце. Это биение сердца ты должен или умиротворить, или наоборот заставить биться больше и больше. Вот прямой эфир выдавали мы новогодний, 30 декабря. Половина ведущих была у нас в павильоне, а половина ведущих были в дублёнках на улице. А в конце должны были все соединиться вместе. Но до этого, как на репетиции был такой мороз, минус 2 градуса, а тут в прямом эфире минус 20 градусов, как дало. И ведущие всё равно настолько все разгорячённые, настолько все в одном порыве. Из павильона выскочили девушки в колготках, в тонких, на шпильках, и 20-градусный мороз, все скакали. А мы, как бы операторы, режиссёры, это всё выдавали тоже так же активно, ярко. Пырӧдчыны кӧ историяӧ, важӧн став программа вӧлі петӧ веськыд эфирын. Но 40 во сайын телевидение вылын кутісны кужны гижны программаяс паськыд видеолента вылӧ. Сэсся лоины видеокассетаяс. А ӧні со компьютерлӧн жёсткӧй дискъяс вылӧ гижӧны. Унджык программа петӧ гижӧмӧн. Александр Пивкин уна во уджавліс веськыд эфирын. Сійӧ чайтӧ, мый татшӧм нога уджалӧм ёна торъялӧ гижан программаысь. Веськыд эфирын сёрнитӧм дорӧ колӧ тыр-бура дасьтысьны аслыд да и ёрта сёрнитысьӧс гӧтӧвитны, мед эз пов. Ӧд ставсьыс, мый сёрнитӧны эфирын, кывкутӧ журналист. Записьсӧ гижӧны, веськыд эфирын тэ уджалан, кыдз шуасны, в онлайн, да. Но сійӧ ставыс тӧдӧны, мый сідз. Веськыд эфирын тэ полан, дерт, ёнджыка, и гӧсть тэнад ёнджыка полӧ, тӧдӧ, мыйла, мый нинӧм вежны он вермы. Мыйкӧ кӧ шуан не так, ли вӧчан не так, сійӧ ставсӧ аддзасны. Тэ он нинӧм вермы бергӧдны. Миянлы, помнита, коркӧ висьталіс Любимов, Александр Любимов, живая энергия русскӧй, да, но ловъя энергия, збыль сійӧ эм. Тэ дзик мӧд атмосфера. Тэнад ыджыдджык адреналин петӧ, да. Тэ кор тӧдан, мый тэ кывкутан, тэнад юрыд уджалӧ бурджыка, зэв ӧдйӧ, напряжение зэв ыджыд. Тэнад мый эм, шуам, тэнад организмад ставыс мобилизуйтчӧ веськыд эфир вылас. И сы вӧсна тэ дзик мӧд морт, тэ мукӧд дырйиыс весиг думайтан, а кыдз мед секундалӧн пайӧн, да, тэ удитан мыйкӧ думыштны, юалӧмсӧ думыштны, сэсся юавны, да. А простӧй олӧмас кӧ, наверно, тэ он вермы. А вот сэні верман. Но век жӧ передача гижигӧн морт этшаджык майшасьӧ да, мыйкӧ оз кӧ артмы, ставсӧ позьӧ выльысь гижны. Программаӧ позьӧ монтируйтны, содтыны лӧсялана фотографияяс либӧ видео. Мичмӧдны быдсяма спецэффектъясӧн. Студияын гижӧм позьӧ вӧчны рир вылын, лӧз либӧ турунвиж дӧра вылын, дасьтыны виртуальнӧй декорация. И ӧти здукӧ программа нуӧдысь вермас веськавны сэтчӧ, кытчӧ думыштас, кӧть эськӧ Африкаӧ. А нӧшта колана ногӧн кӧ пасьтасьны, рир отсӧгӧн весиг позьӧ дзебсьыны. Кыдзи тайӧ уджалӧ? Со тадзи гижсьӧ «Чолӧм, дзолюк» программа. Артистъяс пасьталӧны лӧз паськӧм да сэсся найӧс лӧз дӧра вылын жӧ снимайтӧны. Ми бура аддзам йӧзӧс, кодъяс кутӧны аканьясӧс. А тэ, Кикуруллю, зэв шань петук. А со тадзи ставсӧ аддзӧ видзӧдысь программа дасьтӧм бӧрын. Кадрын сӧмын программа нуӧдысь, Кикуруллю да Ваткыль. Лӧз ӧшалысь дӧрасӧ да лӧз паськӧмаяссӧ позьӧ вежны кутшӧмкӧ мӧд серпас вылӧ. Мед сӧмын лӧзыс сійӧ серпасас оз ло. Сэтчӧ позьӧ пуктыны колана видео либӧ серпас. Ставыс лоӧ бур! Водзті вӧлі пӧшти став программа телевидение вылын петӧ веськыд эфирын. Татшӧм программа ӧні абу уна. На лыдын найӧ, кодъясӧс быть колӧ сетны эфирӧ кутшӧмкӧ лоӧмтор бӧрын. Шуам, республикалӧн олӧм йылысь висьталӧны «Время новостей» да «Талун» программаяс. Бур рыт! Веськыд эфирын «Юрган» видзӧдысьясӧс чолӧмалӧ «Талун» программа. Студияын Константин Куратов, и со мый йылысь ми талун юӧртам. Буретш тадзи куимысь луннас миян каналын веськыд эфирын петӧ «Талун» уджтас. Программа мунӧ 30 минутӧдз. Но тайӧ уджыслӧн сӧмын ичӧтик юкӧныс. Кыдзи айсберглӧн ыджыдджык пайыс дзебӧма ваӧ, сідзжӧ став уджыс телевизионщикъяслӧн кольӧ кадр сайын. Асывсянь журналистъяс мунӧны да снимайтӧны сюжетъяс. Сэсся зэв ӧдйӧ воӧны, видзӧдӧны вайӧм материал, гижӧны текст да монтируйтӧны сюжетъяс. «Талун» нуӧдысь чукӧртӧ став тайӧ сюжетсӧ аслыс сідз шусяна эфирнӧй папкаӧ да гижӧ на дорӧ водзкывъяс. Тайӧ гижӧд юӧр, кодӧс нуӧдысь висьталӧ сюжет водзас. Эфирнӧй папкаын лоӧ чукӧртӧма став выль юӧр, мый вайисны журналистъяс лун чӧжӧн. Гижам ставсӧ комиӧн, мича, сэсся лыддям, сэсся сійӧ выпусксӧ лыддьӧ шеф-редактор, сійӧ кывкутӧ выпусксьыс. А сэсся мый нӧшта ведущӧйыс вӧчӧ, пока выпусксӧ лыддьӧны, тэ локтан парикмахерскӧйӧ, вӧчӧны тэныд причёска, сійӧ кадас ми шойччам, позьӧ шуны. Пукалам, шойччам, нинӧмысь на огӧ полӧй. Но шойччӧм ӧдйӧ кольӧ. Некымын минутӧн парикмахеръяс зіля дасьтӧны причёска. Да Анастасия водзӧ котӧртӧ дасьтысьны эфир дорӧ. Юӧръяс дасьӧсь. Анастасия студияын, звукорежиссёр пысалӧ микрофон. Эфирӧдз колис некымын минут, а нӧшта на колӧ удитны пудритны чужӧм да лыддьыштны гижӧм юӧръяс. Заводитӧ часыыс тіпкыны, и тэнад чолӧмыд тоже заводитӧ тіпкыны. И бӧръя сійӧ здукъясыс страшно. А сэсся кор тэ заводитан лыддьыны, кор тэ чукӧртчан, сэсся ставыс бура нин мунӧ. Видзӧдланныд веськыд эфирын «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрина. Выпускын сӧмын медшӧрыс. Кор тэ он ӧти во нин эфирас пет, веськыд эфирас, кажитчӧ, мый сійӧ тэнад быттьӧ кутшӧмкӧ автоматӧн нин уджалан. Но кор тэ, ме тай шуа, пуксян павильонас и эфир водзас, тэнад, дерт, эм ыджыд полӧм. Сы вӧсна мый ыджыд кывкутӧм тэ водзын. Быдсямаыс эфирад, дерт, овлӧ. И торксьывлан, и тэ, ну, дерт, сійӧ тэ ловъя, мукӧд дырйиыс бура дасьтысян, мукӧд дырйиыс дасьтысьнысӧ кадыс не ӧти абу, мукӧд дырйиыс информацияыс воас дзик эфир водзас, и тэныд быть сійӧс лыддьы, кыдз тэ кужан. Дерт, чукӧртчан, лыддян, старайтчан, вот, бура. Некодӧс ог чуймӧдӧй, висьталам кӧ, мый талун нуӧдысьяс лыддьӧны юӧръяссӧ суфлёрысь. Но век жӧ, кыдзи шуӧны журналистъяс, суфлёр сайын тшӧтш пукалӧ морт. И вермас лоны, мый техника друг джӧмдас, сувтас, а веськыд эфир колӧ нуӧдны водзӧ. Сы понда колӧ тані неуна, чтоб лоны сюсьджыкӧн, мед не падмыны, и текстсӧ колӧ помнитны, и кабала кузяс колӧ, сэні видзӧдан, синпелнад видзӧдан кабала кузяс, мед не воштыны, кӧнъя-мыйя суфлёр вошас, мед вермин кабаласӧ босьтны да сэтысь лыддьыны, мед не сувтны да не падмыны, да и всё равно веськыд эфирсӧ мунӧ, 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 тані некод тӧрӧ виччысьны оз кут. Эфир нуӧдігӧн быд нуӧдысьлӧн пеляс эм ичӧтик наушник. Сы отсӧгӧн журналист кылӧ режиссёрлысь индӧдъяс. Кыдз пуксьыны, кор заводитны лыддьыны, дасьӧсь-ӧ сюжетъяс, кодъяс индӧмаӧсь сценарийын. Ме збыль кӧ шуны велалі зэв ӧдйӧ, меным весиг пельнас уджавны кокньыджык. Миян эмӧсь режиссёръяс, кодъяс кусӧдлӧны, шуам, кор сюжет мунӧ, сэсся помланьыс пельсӧ бара личкӧны, тэныд мыйкӧ висьталӧны. А овлӧ сідзи, мый оз кусӧдны, тэ пыр ставсӧ кылан, мый найӧ сёрнитӧны. Ну, сэтшӧм сійӧ, конечно, мукӧддырйиыс неуна вермас торкыштны думъястӧ. Сы понда и кусӧдлӧны, ещӧ мед тэ вӧлін ачыд, куш, шуам, видзӧдыськӧд асьтӧ кылін. Уна воӧн талун нуӧдысьяс, дерт, велалісны нин уджавны студияын. Сьӧкыдджык пӧ, шуӧ Константин Куратов, петны веськыд эфирӧ кӧнкӧ студиясянь ылын. Буретш кор журналист петӧ веськыд эфирӧ мобильнӧй станциясянь. Связь йитӧд оз пыр бура артмы ладитны. Та вӧсна быдсяма тешкодьторъяс овлӧны веськыд эфирын. Эфир кежлӧ дасьтысим, султім. Кольӧ минут 20 кымын. Оз звӧнитны, оз звӧнитны, некодӧс ог кыл. Ме сулала, репетируйта, чуть виччыны нин заводита. Та мыйся вроде долженӧсь нин звӧнитны, кӧні, мый тайӧ, звӧнитасны оз нин, дӧс нин татчӧ кынми. И меным шуӧ, мыйкӧ, системнӧй администратор ветлӧдлӧ, мыйся звӧнит. И звӧнитӧ. И, значит, меным шуӧ, а тэ пӧ ӧні на пӧ эфирын олан, кыдзи пӧ сідзи. Сэсся ме локта и меным висьталӧ, а ми пӧ чайтам, тэ пӧ лючкӧ, ладно, петін эфирӧ, тэ пӧ миянӧс кылан, сэтшӧм пӧ бура пӧ петін, значит, сулалас. А ме просто репетируйта, вот сэтшӧм торъясыс овлӧны жӧ. Буретш татчӧ воӧ став сигнал техникасянь. И кӧть программа петӧ веськыд эфирын, медым сигнал веськаліс видзӧдысьӧдз, сійӧ веськалӧ медводз татчӧ, сервернӧйӧ. Все камеры, которые там присутствуют, пульты, которыми управляют режиссёры, звукорежиссёры, это всего лишь органы управления теми приборами, которые располагаются в серверной. То есть удалённое управление приборами посредством тех же компьютеров, посредством каких-то крутилочек, ручечек или камеров. Всё происходит, формирование и выдача сигнала именно в той вот комнатке, называемой серверной. Там они как-то преобразовываются, трансформируются и идут в разные направления. В стандартном качестве у нас, получается, сигнал распространяется посредством спутника. Телевизионный сигнал с нашей аппаратной идёт до Москвы. В Москве он поднимается на борт спутника, передаётся для передатчиков эфирных. Таким образом, люди на обычную аналоговую антенну принимают сигнал и смотрят телевизор. Также возможно смотреть наш телеканал у кабельных операторов по республике. Кроме того, ПАО «Ростелеком» также транслирует наш сигнал высокой чёткости. Недавно мы начали вещать в интернете, онлайн-вещание, а также смарт-телевидение. Талун ми неуна висьталім, кыдзи дасьтам тіянлы программаяс. Мый да кутшӧм йӧз пыр кольӧны кадр сайын. Да кыдзи вӧчсьӧ талунъя телевидение. Но сӧмын ті сэсся бӧръянныд, кӧні да кутшӧм передачаяс видзӧдны.